Felly, reit, os ydych chi yn fans o Gajets, talwch sylw, achos mae Rhi Morgan yn y tŷ o gylchgrawn T3 wrth gwrs. Diolch yn fawr. Fi'n falch i weid bod ti wedi dod ar holl Gajets yn mewn ato ni. Ydw, cofio nhw, ydw, mae tri dwi. Dechrau ni gyda hwn, da-da-da-da-da. Sony e-reader yw hwn. So, Sony e-reader touch yw hwn, so mae'n hollol touchscreen. Ia. So, fel llyfr go iawn. Ie, llyfr go iawn. A ti'n troi ti dylennau, just gyffwrdd y sgrin. Felly fi ddim yn gwneud sgript o hwnna. Ie, sgript neu ffydd ddangos beth ni'n ei just tro nesa. So, ti just beth ti'n neud yw lawr lwyth y dylyfrau, naill lle gyda'r USB, neu rhoi SD card mewn ar y top fanna. A ti'n cael nhw oddi wrth y cyfrifiadur? Gallu ti cael nhw o'r cyfrifiadur, mae gwefannau yn gwerthu nhw. Maen nhw'n rhatach na llyfrau, a ti wedi cael miloedd o lyfrau ar hwn, lle bod ti'n mynd dylyfrgell ar dywiliad a ti jyst yn mynd a un o'r rhain. Ie, a beth o'n i'n sylwi arno fe hefyd, yw ti'n mwyn pryd ti'n edrych ar, os ti'n trio darllen off cyfrifiadur, dyw'r geiriau ddim yn edrych fel yna, mae'n edrych fel papur i fi. Ie, wel, ink special i rhain o fe, e-ink maen nhw'n gael o fe. E-ink. E-ink maen nhw'n gael o fe. Popeth. Un llythyren cyn gair, pethau newydd am y gadgets hyn. Ond, ti'n meddwl, pryd ti'n darllen, weithio pryd ti'n dod gyfrifiadur mas yn yr hael, so ti'n lli gweld yn iawn, mae'n sgleinio off y sgrin, ond neith hwn ddim ddigwydd hwn. So ti'n dyddio fe yn yr hael. So mae'n esgus i wneud gwaith pryd ti ar dwyliau ten? Esgus i wneud gwaith, a ti'n tapo'r eiriau, a ti'n mynd lan, mae'n mynd i edrych. Neu ffyd y lan yn gweud, edrych yn y geiriadur i ti, a ti wedi linko, highlight o pethau fel la, wedyn rhoi e, a ti'n gwneud treithio o rhywbeth fel la. Ie, achos sy ti'n student, wedyn sydd ddim rhaid i ti copio'r chunks mas, na, ti just yn defnyddio'r tŵl fel hyn, wedyn highlight o fe gyd, ti'n gweld? Oedd e'n gweithio gynharach. Oedd e'n gweithio. Ond beth am beth i bywyd batri, achos allai ddim dychmygu unrhyw beth gwath na dod i rhan o'r llyfr, beth ti'n rili eisiau gwybod beth sy'n digwydd nesaf, a wedyn y batri mynd. Mae'n mynd, na wel, gei di 6,000 o dreiadau tudalen. So i'n credu ni ddarllen gymaint yn ni cyn i'r batri farw. Sa'n meddwl allai darllen gymaint yn ni mewn i'n go? Wel na, so gyda gallai chwaith. Digon o lyfrau dy fi. Ond ie, so wneud i beth yn fas o batri. So mae'n bethau mynd y dywyliau. Pethefnos gei di batri sy'n rhaid i charge fyny i'r byd. Ond mae'n ffit o mewn. A wedyn, faint yw i brisa? Mae hwn tua dros 200 pint, tua 249. Fe eitha drud ten. Ond mae'n newid yn ni, ond meddylia faint o lyfrau byddai ti'n prynu am gymaint yn ni, a mae'n rhatach rwy'n llyfrau. Mae nhw'n tua, wel, dechrau rhyw 5 pint, rhywbeth fel la, lawr i 10 pint. Ond achos mae'n newydd dechrau technoleg, so falle eich prysur lawr, gei di gael llyfr fel iTunes, gallu di gael am 2 pint, rhywbeth fel la. Oce, lyflu. Oce, sa'n seren? O, byddwn ni'n rhoi, byddwn rhaid rhoi 3,5 bydden nhw, 3,5 i 4 bydden ni'n rhoi. Gret, nawn ni symud mlaen i hwn nawr, os dawn ni fel bach. Ti'n mynd mlaen? Reit, netbook o ryw fath yw hwn, ie? Netbook ydyn. So mae rhain yn dechnod newydd netbook, a yw cyfrifiaduron bach i nhw. So mae'n neud yr union handi dyn nhw? Mae'n handi, iawn, copio mor fach yn nhw, mae'n denau. Lle hwnna fy'n yn handbag i'n rhwydd? A mae'n ysgafn iawn fyd, so ni ddim sylwi fe yn dy handbag. Os yw rhywbeth arbennig am beth i'r laptop yma i gymharu ar netbooks eraill ten? Wel, mae hwn, mae'n gallu gwneud yn union beth wyt ti'n gwneud gyda dy laptop di. Achos fel gyda'r netbooks, nhw wedi dechrau mas i ddim yn gallu gwneud hyn a hyn o bethau. Ie, nhw bach yn araf hefyd. A nhw ddim yn edrych mor dda ni, a dy keyboard yn llai. So mae hwn nawr, wel, man yma bod yn union rhywun peth. Yn union rhywun ti'n gwneud Word, popeth yna fe. Gret. Reit, a faint yw i brisa? Mae hwn, wel, mae fe lot, mae'n difydd ddim yn lot fawr, sydd 700 lan i 700-800 pint o beth fel la. Ond wedyn, os wyt ti'n gallu gwneud pob dim arno fe, dim ond hwn falle fe seisian o ti, so ddim eisiau ti gael desktop. A hefyd mae pris yn newid, dibynnu faint o bethau ti'n moyn arno fe, so gallu fe fynd lawr wedyn. A wedyn, sawl seren fysa ti'n rhoi hwn? Byddwn ni'n rhoi hwn, byddwn ni'n rhoi 3 hwn, dwi'n meddwl. Ie, 3. Byddwn ni'n disgrifio fod lot fwy sgleiniog. Ie, mae still lle dy fi dyfu. So gen i weld, falle neith. Reit. Mae'r amser wedi cyrraedd nawr i siarad am beth i rhywbeth fi wedi bod yn aros i siarad am beth i trwy'r wythnos. Cyffro wedi bod yn y studio iddi. Hwn yw gwedi wrthon ni rhi, beth yw e? Hwn yw'r LG Watch Phone, neu oriawr watch. Oriawr ffôn. Ffôn oriawr. Ffôn oriawr. So, touchscreen yw e, so ti'n gallu gwneud popeth bydde dy ffôn symudol di wneud. Ti'n gallu texto arno fe? O, ti'n gallu texto popeth. Ti'n gallu gwneud popeth bydde ti'n disgwyl wneud. Ti'n gallu newid gwyneb yr oriawr. Popeth fel na. Gret, wel, mae hwn yn atgoffa fi o rhywbeth o'n i'n breuddwydio am byti pryd o'n i fach. Yn y dyfodol. Ti byth yn meddwl bydde fe'n digwydd, ond nawr na fe ar darddwr yn di. Ie. Ti'n gwisgo fe? Allai siarad gyda pryd bynnag fi moyn. Wel, well i ni weld os ydy'n gweithio, fe. Fi wedi bod yn marfer hwn nawr. Reit, gawn ni pwy sydd da fi yn y ffôn. O, Rhydian, gawn ni weld os wneud y ateb nawr. Reit, mae cymryd ychydig o eiliadau i ni ffôn o fe. Ond fideo call i hwn, achos mae camera bach reit lan fan hyn. So dyna ni fo'n gallu gweld Rhydian nawr. O, can i off?
Ni eisiau gweld e? Helo, Rhydian. Camille ar fyna. Helo, wyt ti'n gallu clywed fi? Helo! Helo! Beth ti'n neud fyna? O, mae ffrindiau dy fyna. Da iawn fi. Ond mae rhaid i fi weid, mae'r llun yn dda iawn i feddwl i gymharu fan pan fach yw'r sgrin, a maen nhw'n clywed ni dda. A wen ti'n rhoi Bluetooth headset mewn, lle bod ti pawb yn clywed beth ti'n sôn amdano. Os ti'n gallu cael rhywbeth i roi'n dy glist i rando? Yn union. O, da iawn. Wel, hwyl fawr, Rhydian. Diolch yn fawr i ti am ateb y ffôn. Lwcus nath e? O, wel, y gadget yn y wych. Sawl sir yn... Wel, yn credu bydd y rhaid rhoi 4 hanner yna, achos fydd y mor cool. A fi yn dilyn yma. A mae'n edrych yn dda. 5. Ewn i am 5. Da iawn. A mae'n ti'n gosta? Tia 500 pint yna, just yr orange. Wel, sy'n rhyfedd pan bod rhain, dim ond gyda James Bond, dy fe? James Bond, yn unig un sydd wedi fforddio fe. O, wel, diolch yn fawr iawn i ti am ddod mewn ar gadgets mae gyd ato ni. Ond am nawr, yr hyfryd, Rhi Morgan.